Chibesa, obotachi korwa ase ebinyoro. Omochie bosongo nigo ebwatete ense abang'ina abasacha na abanapota-pota nigo banieretie amaino amarabu se. Aiga nimorioka amaga ya safari ko omosokoni goikorora nebiegwa ao ao. Abanapota-pota nigo baegwa ebiegwa, abang'ina nigo babekwa chireso. Omong'ina onde nigo enyorire ekeegwa ekenene bono nigo agogete gochia enka yaye. Korende bono nigo basabire ng'a naende anche kande banyare koenana egento. Naboigo netimu y'egesa nigo yarenge amo na Safaricom, nigo bagenderete chimbero chi'ekerongo erio abanto banyare kwenyorera ebiasara goetera ase Safaricom. Ekerambauti kiarure ase obotuki bwaye kiarigereirie omochie Nyasae yachire amagoro aye abere. Eng'oba y'obochie.